a blood historian aka friend Bulgarian wo ye di papa Adom Chedua enya beef na in some way if bra papa Adom Chedua be can say the next 500 years no Yesu Kristo enim eni ye di ni ebe to like obabe gina say Yesu Kristo agenkwa picture na ye no ni picture ye be yusu emponi na so dem ye to correction eye evangelist dan na samamo nyina be keka bia eye nsem bebre na nkrofo bebre na aka say eye papa Adom Chedua so kan say dia na so tun futuro egu eye nipa na say Ghana for because Yesu Kristo bae wan wale na so no oba so no dan nche na sabi edu anadwo a wo to atopa den na wo ka say oba be Yesu Kristo nti ama ensem no aye bebre Bulgarian so etis ansem no say papa Adom Chedua yen dan life ma no na fi sa ekuro ye hyekuma se kwan mu mi wi amako hwehwe woni na fi sa kuro no so a wo ni fie ni ana no so nti papa ne woni mini pa sabe won yo bia nti Ghana for enjoy life man sabe sa sabe nkwase asem na papa Adom Chedua edi wo eye ntinten so na me ye Yesu na me de so bulaba na me ye se ya ba no Bulgaria says anke be ye pa o man pani John Dramani Mahama anka ansa na sofo bia ba be di sofo Onko university twa course 1 year nsa wa ba chance say wo yourself anka papa Adom Chedua sebe wo metena se ekeka kasansem we papa Adom Chedua te sansem we no sebe wono so ebe pie mum wona so dem ho ade anu ye bre eye Bulgaria se we mu nyina oni frani ete se wo a anka wo hu ne da wo se wo dwere ho na wo momani hu ade kura mo ntumi antake ne sebe wa wani afra sebe nyankopon etutu anyi nyina afri wo so ono wo fi papa Adom Chedua na eka wo woni anifra fo nko sebe nyankopon na ye Bulgaria sa wodi na ni nyina akohihiem waye na na se won ye no for comment bra attention tv me say Bulgaria na ye papa mra abrante dia na ni afra obi a na ni afra a wo hu ne homobo ono momo kire se God have mercy upon us. Ono na net na ni afra na kire dia yate and walk can ne boso kire me anka woni me kura firi kuro unho mega amanfo na eka na wate usu a wanya ho akotena feudi fortuna bia na wo keka bi kire me anka woni me firi kuro kura nti anka se so ka bone fa me ho there be you nyame na anim nti na wamia miani nyina agum yes na samwase sa niama bia asofo bi tunton wa asore no ebe anka food and drug board for nkorim nya dina kan me ne ya adwen pa dina sem no kan say abani tia ebeboa because ade bia oni pe dia ko na yem bia no the responsibility of FDA Food and Drugs Authority say omo no satisfy ade no say ade ne ya na say ade ne nye say spiritual say omo ko hwem Food and Drug Authority they must investigate this man the say omo Ghana yanhwe ya religion ebe say o my way and the politicians ni na omo scam NDC MPP na omo kan kure because omo nim say Ghana for bebre na akwa sorry nti ho no benya omo vote no ti asofo ni chimi kura omo kan kure ni ti asofo omo ntimi fa emra ni nyadwuma but obi koria bode dia and the emra ni timi che no na court na yakọ jail no 5 years ade we papa we ti wa we what is more criminal than what this man is doing? Huh? What is more criminal than what this man is doing? Mo Food and Drug Authority mo na mo hwe papa we din and oye ni amoria na osan di obi si ho di na tem san di na tem papa pani odi atem papa pani a otimi hu se nyankopon na ahye da ama obi ani akeka kom na mom ne ma me wu ye de ni Jesus power na ntimi amma mama antimi ankonyane no mi wa Jesus Christo a minim no obi ku a wo da adakem 4 days no o hye amrem 4 days no Jesus Christo timi konyane no bo ono de ani ma me wu ye no ni Jesus power no me wa ya kroma ya mu sie ni ma me ni Jesus power no ntimi amma wo ama na nkonyane ni ma me Jesus Christo na amodi na chi no o ma me ewu won ntimi ankonyane no na sebi o ye bodam a ye modam mfifie Yesu mo jano
tidra dan sai e o cover ebe pon so na yesi obi a isobulu yesi Yesu moja na amanfo di akire masa asofo ni bi omo nya asofo omo ye herbalist asofo ni bi ye herbalist ebi ye herbalist papa we say onya asofo o ye herbalist inu friend o ye herbalist onya asofo what you say bi di Yesu moja no 2025 years ni no moja ne gusu o cover ebe pon so inside na ye ko ka oti ona odi obi ti o say ena obi ani akeka ko ndi so o ma me no wo ye ni nyame na share da ku na na ana wa sorry for na ebi eye stroke ebi eye diabetes ebi eye yare bi aye mmobodi no omo so nyame na asa omo nyame na ahye da amomo yare sa yare na na ena Philadelphia for no mesere mo say papa na o translate mo papa na sem ko brofo no ne brofo nye tie be anka mo sisa no why because me tie ne brofo na o tun se brofo no ni nim die o brofo no na o fem ensem papa ne kan no enye sa no translate ko brofo no he gives you wrong translation and wrong interpretation. Into Philadelphia for papa na mo papa no mo Jesus Christ ne kasa or translate ko brofo no anu so ya be amon san why ne brofo nye kra me marke brofo na out of 10 obenya 3 Philadelphia for no mo ne mo so for mo san mra biem o kira me tise mo di matem I'll mention Barbary attitude people because Mosofo no umune Mosofo no umfinyame mesaka biem sofo bia ni umfinyame a obe odi obi ya rebe didi na temda Mosofo no also a Jesus Christ ne maame yesie no aya omra no nkonya ne maame no why abifo na ye kese bogelia so hu ni sana no ya akwa we na no ya too much hey yen hwe ni ye ne ya papa dum chedua ankoche na ntum ai Yesu Kristo nso ba ndanda samwase wancheche nkrofo ngum who is prophet Adom Chedua fa comment break into makra